قال صلى الله عليه وسلم: بالعلم حياة الإسلام. Sadaqallahul azim. Seuteulah tanyoe pujoe Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang seulalu memberikan bermacam bagoe nikmat keupada geutanyoe sebagai hamba, dan pula Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang ka lheueh neupiléh geutanyoe hamba Neuh di antara sejumlah hamba-hamba Allah. Geutanyoe ka neukurong lé Allah dalam hamba nyang mau memperhambakan diri kepada Allah, yaitu ka rôh dalam kelompok-kelompok ureuëng meuiman. Geupeulahé geutanyoe dalam kandongan ureuëng syik geutanyoe nyang meuiman, sehingga meunan lahé geutanyoe donya hana payah tatamong Islam, ka Islam langsong. Bayangkan, andai kata geutanyoe geupeulahé baroe jih dalam kandongan ureuëng-ureuëng kafé nyang jiseumah patong dan beurhala, juga mungken geutanyoe uroe nyoe juga hana kureueng taseumah patong dan beurhala. Alhamdulillah, Allah ka neupiléh geutanyoe rôh lam golongan ureuëng meuiman. Keumudian juga Allah neupiléh geutanyoe lom di antara sejumlah ureuëng meuiman, neupeurôh lom dalam golongan ureuëng nyang tem meurunoe agama, supaya iman nyang ka na lam dada geutanyoe mangat sempurna, mangat sah. Nyoe salah saboh nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang ka neubri keupada geutanyoe, sehingga bak malam nyoe mantong tanikmati ata nyoe. Teuma untuk keu singoh, keu lusa, nyan beuleu tameudoa. Gohlom teuntée iman geutanyoe malam nyoe nyang lagée nyoe akan beukeukalan iman lam dada teuh sampai tanyoe tahadapi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leubeh-leubeh lôn kayém lôn peugah, uroe nyoe mi, meunyoe tangieng, terutama tanyoe di Aceh, tapeugah keu Aceh. Ureuëng Aceh uroe nyoe cukup leubeh harapan. Prinsip geutanyoe hana lé uroe nyoe. Teuingat lôn ban-ban tamong covid keunoe. Ureuëng rata gampông meunyoe tamong jak suntik covid nyan, hana ureuëng gampông. Nyang hana geusée nyang keumisik sagai nyang punya nyang laén meusaboh. Dan pernah geukheun hana geukheun. Tapi baroesa muphom that gob watée lam Beulanda uleh cah peudeh ngon Perancis. Iba kulét pisang meutamon ureuëng nyan. Teuma ilôn putra nyang tinggai. Meunyoe éh nan hom lé hana that. Takot 2035 itamong lom nyang laén. Ikalon ureuëng-ureuëng nyang hana rumoh, ya tanyoe na peureulée rumoh. Ikalon ureuëng nyang galak keu honda, hana honda, tanyoe na peureulée keu honda. Segala keubutuhan-keubutuhan geutanyoe mandum. Ban takheun galak, ibakée syarat. Meunyoe na galak keu moto, na galak keu honda, tamong sajan kamoe lé. Hana peue treb, meusibuleuen mantong. Nyan na peureulée duek rumoh mewah. Lôn yakin secara adat hakikat nyan buet Allah. Meunyoe tangieng prinsip ureuëng Aceh uroe nyoe, kadang-kadang meunyoe troh keunan ipeugét lé gob na ureuëng tamong. Ngat jeulaih, kadang-kadang 2035 na ureuëng Kristen, awaknyan péng cukôp jai tamong. Ijak bak tanyoe ureuëng Islam, peue na peureulée péng, na peureulée duek rumoh mewah, tamong Kristen, hana peue treb, 3 buleuen atawa sibuleuen mantong. Lôn yakin kadang-kadang na ureuëng Aceh nyang tem. Geungieng sigoe sawoe hana ureuëng ngieng, geucok laju. Nyoe ureuëng Aceh uroe nyoe. Tapi ureuëng Aceh awai-awai that hana lôn kalon, tingkat ubit lôn. Geuseumayang tam, sapeue tam. Tapi prinsip cukôp göt. Tapi kon lôn keuneuk peugah, hanjeuet theun Covid nyan hana urusan ngon lôn. Nyang peureulée jih tapeugah, barokon ka neupeugah hana geutheun. Uroe nyoe bai mé boh manok siôn, han le teumpat. Mudah-mudahan geutanyoe di Teungku Ria sang, insya Allah hana lagée nyan dan sampai ukeue beu tapeurtahan putra nyang ka tapeugah. Bukon prinsip. Tanyoe ureuëng meuiman, ureuëng na ideologi, ureuëng na akidah, ureuëng na prinsip. Dan peugah haba kon meupuron-puron. Leubeh awai tapike, dudoe tapeugah. Tapi meunyo tapeugah puron-puron, nyoe lagée nyoe keujadian. Nyoe alhamdulillah. Walaupun nyang geupeugah lé Teungku bunoe, nyoe malam keupeuet peureuseumiyang. Alhamdulillah, mantong teubuka até geutanyoe. Lôn seundiri nyang ureuëng i Paék Barieh, kareuna gampông nyoe teumasok gampông lôn, gampông awai. Maka lôn, walaupun uroe nyoe ka lôn duek lam peumukiman Ujong Rimba, hana ihôi meunyoe di Pidie ataupun Ujong Rimba. Abu Barieh ihôi Teungku Barieh. Barieh gampông. Teuh lôn ngieng dayah, teuh lôn jak sabe, meurasa ro nyang mata. Pakon? Nyang peurtama, balée ka padum boh ka na inan. Óh lheueh nyan kulah ié pat ka na. Jan-jan kamoe tieb buet uroe Minggu tameujak bak kulah ié, hana lé kulah ié ka tho. Hana lé teumpat. Meunyoe hana taba ié seumayang, taba idéh, hana peue seumayang, hana pacok ié seumayang. Maka cukôp ueh até. Balée, nyang balée jih sang, nyang beuhati-hati dudoe. Kareuna jih rumoh atawa balée meunyoe hana ureuëng duek, watée treb brok keudroe. Teumasok rumoh Aceh segala, hana lé ureuëng ék, brok keudroe ya lé. Man igob sibak bak sutang, sibak bak bayu, nyang ijok. Nyang harapan deungon sibak bak sutang nyan beuna saboh jalur untuk jeuet tamong lam syeuruga. Nyang geuharab watée nyan ka geuwoe bak Allah, beuilée pahala, beucrek-crek pahala ilée. Weueh teuh. Tapi alhamdulillah, mantong teubuka até. Nyang bak lam nyoe ka neubuka keulayi. Dayah nyang ka lheueh neukeubah lé ureuëng syik tanyoe awai, teumasok salah sidroe gurée tanyoe nyang ka almarhum, Allahumma yarham, Teungku Muhammad Daud, lakée beulapang kubu ubé lé Allah. Seulaweuet seureuta saleuem tanyoe kirém keu pangkuan alam Nabi geutanyoe, Nabi nyang paleng rayeuk, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang ulôn tuan yakin, na meunasah bayu, na dayah, bahkan na geutanyoe mandum. Kareuna Allah ka neupeujeuet Nabi geutanyoe, maka neupeujeuet geutanyoe. Kareuna na Nabi, na acara lagée nyoe. Seukira hana Nabi, langét ngon donya pih hana. Nyoe saboh nikmat nyang geubri lé Allah dan geupuroh lom geutanyoe nyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian di likot nibak nyan, takzim dan keuhormatan ulôn tuan nyang mulia, gurée ulôn tuan dan gurée tanyoe bandum, gurée di gampông, Nyang saát nyoe na di teungoh-teungoh tanyoe dan ka lheueh geulaksanakan saboh acara keubeureukataan, yaitu acara peuseujue. Nyang mudah-mudahan sesuai dengan keadaan malam nyoe ujeuen, kemudian geupeuseujue. Talakée bak Allah Taala. Nyoe beuseujuek dalam arti kon beuleupie bék jalan buet. Beuseujuek até geutanyoe, beuteunteram jiwa geutanyoe dalam menghadapi segala masalah-masalah yang akan terjadi. Beumampu geutanyoe hadapi dengan kepala yang dingin. Dan deungon beureukat peuseujue, tanyoe lakée bak Po teu Allah. Gurée geutanyoe nyang tapeuduek malam nyoe nyang ka lheueh peuseujue, beubeutah dan beurtahan sampai pajan mantong jameun nyang geucok pulang lé Allah Subhanahu wa Taala. Beugeucok pulang dalam keuadaan teungoh geuseumeubeuet bak dayah nyoe. Bék beupisah deungon dayah, lheueh beupisah deungon dayah, barô geucok jameun pulang lé Allah. Talakée, lôn teuingat that. Allahumma yarham abu tanyoe di Tanjong nyan. Hana glak-glak geuseumeubeuet. Ingat lôn watée geuseumeubeuet di meuseujid Ulée Glé, na roh lôn ikot na meupadum buleuen. Dari poh 8 sampai keu poh 12:30 watée lhôh, na ureuëng beuet rab 150 sabai peugét absen, justru bak tanyoe kadang ka na jumlah 130. Na laén nyang gohlom teuken, 90 droe. Keumudian, lheueh lhôh sambong lé ureuëng-ureuëng dayah nyang geubeuet iéleumé alat sampai troh batas seumayang asa. Abu sidroe ureuëng nyoe nyang ladôm ka jaroe. Lheueh seumayang asa geusambong lé Allahumma yarham Abu Ruslan Wali dari Labuan Haji, watée nyan geubeuet di Tanoh Mirah, tiga nyang sidroe geuh. Dari seumayang asa sampai jeuet seumayang Maghrib barô geuwéh, Abu teutap sidroe ban siuroe, hana bosan. Maka, meuninggai Abu, nyang bak watée nyan kamoe beuet di Beureunon, beurkeunaan deungon ulang tahun di Meuseujid Raya, kamoe peugét pri, rupanya di Abu hana geuteurimong pri. Beureukan jak cok Abu keudeh ngon moto, uroe nyan hana soe cok, kamoe ka pri. Karena khanuri ulang tahun di Meuseujid Raya. Di Abu hana soe cok, geuék moto Chevrolet, nyan geuyue intat droe geuh. Sehingga watée nyan lôn hana rôh beunjak, dan sang dak gurée pih hana rôh beunjak. Nyang na teuingat lôn, Abati Lam Barô na geujak. Laén hana ka lheueh peugah pri. Nyan trok keunan geupeugah, nyoe malam nyoe waled-waled hana trok, beuet walad-walad. Hana nyang miet beuet bak dayah waled peugah. Nyang peureulée tacok kesimpulan, meuninggai Abu teungoh geuseumeubeuet. Nyoe nyang hawa geutanyoe, teungoh taseumeubeuet meuninggai. Ilôn nyan pih cukup hawa, walaupun tanyoe taseumeubeuet hana lagée nyang seumeubeuet. Geuwoe bak Allah deungon cara geuseumeubeuet. Maka teungku-teungku nyang berbahagia, talakée bak malam nyoe deungon beureukat doa nyang geulantunkan lé gurée watée geuteupeureuek ié ôn bunoe. Gurée geutanyoe nyang tapeuduek malam nyoe beutroh bak ajal geuh nyang ka geuteuntukan lé Allah Subhanahu wa Taala. Keumudian, beumantong lam dayah sampai ajal geuh nyan habéh. Óh lheueh nyan beuna geulantoe nyang sambong lam singoh. Ka han troh kiamat bak jaroe geuh nyan, beutroh kiamat bak murit-murit geuh nyan singoh mantong teungoh pimpin dayah. Dan jeuet bék lé lagée barokon teutiek meunan-meunan. Bék lé teutiek meunan-meunan sehingga hana ureuëng jak abéh. Kemudian, nyang ulôn tuan hormati dan ulôn tuan muliakan, gurée-gurée ulôn tuan nyang laén, kemudian Teungku Geuchik sebagai pemerintah gampông, tuha peuet gampông, perangkat-perangkat gampông mandum, Teungku Imum Meunasah, cendekiawan, para hadirin dan hadirat nyang mantong neubuka até untuk iéleumé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam nyoe malam nyang peurtama geutanyoe mulai keulayi tapeuudeb dayah nyoe untuk seulanjut jih. Nyang malam nyoe malam Rabu. Pakon malam Rabu geucok? Karena malam Rabu geupeugah malam geupeujeuet nur lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iéleumé nyoe nur, cahaya. Teungku-teungku yang berbahagia. Tapi dalam hal nyoe, nyoe kamoe-kamoe nyang kamoe lheueh kamoe rasa seualah kadar. Sang adak gurée tanyoe gampông bèk ka lheueh rasa. Óh lheueh nyan gurée tanyoe nyang teuk leubeh brat geurasa. Nyoe kon barang lumpang, leubeh-leubeh ka udeb nyang di akhirat. Nyoe malam nyoe mungken na geusie kaméng lé panitia ulama geureusmi dayah dan ureuëng jak pih ramé malam nyoe ya, ya deungoe. Tapi barangkali perjalanan dua lhée buleuen berubah. Nyoe kon ka lagée ureuëng meukawen, ureuëng meukawen pun geubayangkan watée lheueh tameukawen sang cukup seunang, bahagia pulang watée uroe intat peunganten, teuhias hiasan rumoh. Bantai hana teutuku-tuku bantai. Paleng seunang. Eungkot tu bak eungkot teucék, nyoe ureuëng tan teuba. Lheueh nyan, sibuleuen keumudian, rupanya berbeda deungon tanyoe duga nyang awai watée keujadian lheueh sibuleuen nyan. Bacut demi bacut, treb-treb, treb-treb, rasa pih. Meunan cit teungku, tanyoe duek tapimpin dayah. Malam pertama, malam kedua, buleuen pertama, buleuen kedua. Itamong buleuen keulhée, itamong thon kedua, nyang ka berbeda. Nyoe kamoe nyang ka lheueh rasa. Dan kon kamoe mantong, gurée-gurée kamoe nyoe leubeh brat geurasa. Maka peureulée lôn peugah, teungku-teungku nyang berbahagia, teungku nyang akan memimpin dayah nyoe, nyan prinsip beuna lam até. Lôn teuingat gurée lôn tuan almarhum Abu Manan di Rimba, Tuan Walid Saleh. Nyan habéh gaih rintangan, harangan dan rintangan. Sampai-sampai na keunong poh lagée. Teujak Jumat keunong sôk daripada sidroe ureuëng nyang memang ureuëng nyang carông karate. Rupanya di Abu pih jeuet geuchik bacut-bacut ata labu haji. Teugeusôk hana keunong, meunyoe keunong, meunyoe inoe sang kudu binéh meuté jih teugom nyan dum raya ureuëng. Tapi keunong bak singké. Geutanyong lé ureuëng sôk, peue lom nyan teuseurah bak droeneuh. Disiap geulawan. Le keujadian-keujadian, tapi bahasa geuh nyan, meunyoe fiteunah nyan hana peue. Fiteunah laju, maté na ba keunoe. Brat tu. Leubeh-leubeh fiteunah nyoe, peutai keu ureuëng gampông nyoe, lalat mirah rueng. Nyoe watée tanyoe nyang ka lheueh tajalankan saboh buet, meunyoe kira-kira nyan buet nyan maju, nyan na pihak nyang laén. Yaitu lalat mirah rueng meunyoe istilah ureuëng Aceh. Nyan lalat mirah rueng nyan cukup bahaya. Ingat lôn tuan dalam kitab Beutarakan Irsyadul Ibad. Na sidroe lamiet cukup tampan, cukup gagah. Cuman di lamiet nyan bak jih nyang na sipeue nyang keuh pumbawa fiteunah. Jih cukup gét. Geubloe lé sidroe ureuëng kaya. Dan geubloe lé sidroe ureuëng kaya, Imulai aju lé na dua uroe tinggai bak rumoh ureueng kaya nyan, imulai jih lé jipeupisah gobnyan ngon peurumoh. Cara jih peugah, watèe hana gobnyan teungoh duek-duek na rumoh, misal jih nyan mak jih, peurumoh gobnyan mak angkat. Teuh lôn droen hai mak ngon abu lagèe pineung teuplah dua. Cukup cocok, cukup serasi dua. Tapi sayang, di abu ka geurencana keuneuk meukawen laén, keuneuk tinggai droe. Geutanyong, "Man nyoe ék mungken?" Nyan mungken, neueu bukti teuma. Neueu. Man kiban cara, na bèk-bèk, oh, na cara baru. Eunteuk malam, beuhasé sikin peunyuko droe. Keupeue sikin peunyuko? Watèe teungeut gobnyan, neusyuko ôk. Watèe neusyuko ôk, ka botak hana soe tueng lé. Ilôk that lam ulèe lagèe ureueng inong nyan. Óh lheueh nyan ijak bak lakoe, geujak preh lakoe. Hai abu, droeneuh ngon mak cukup cocok, cukup seupadan dua. Tapi sayang, dumnan göt droeneuh neupuwoe makanan meumacam bagah makanan, tapi trok bak até keudroe geuneuk reuncana geuneuk koh takue droeneuh. Ék nyoe, meuhan patéh neulheueh teumalam nyoe peue keuh. Neuéh bèk teungeut, neupura-pura teungeut. Nyan buet lamiet, nyang bawa fitnah. Teuh lheueh nyan, geulueng geuéh nyan, geutôb droe geupeumeugroe-groe droe padahai tan teungeut. Éh inong meunoe geupeugah syuko ôk nyang geucok lagi lipat keuneuk syuko ôk. Geupeucocok haba lamiet meunoe lé lakoe, nyoe lagèe peugah ini. Nyoe koh takue nyang padahai keuneuk syuko ôk, éh pat laén cara peugah. Geureukhom bak jaroe peurumoh geuh, geucok sikin cut geukoh takue peurumoh, maté peurumoh. Teuh lheueh maté peurumoh, ka troh beurita bak gampông, trok keu keuluwarga ureueng inong. Teupeuriksa, peue nyang peuriksa, buet lakoe tukang koh takue. Icok peudeueng lé keuluwarga peurumoh, cideueng koh takue lakoe ban dua seungoh. Akhé jih, prang antara keuluwarga peurumoh ngon keuluwarga lakoe. Nyoe buet fitnah. Nyoe teungku, sabab geutanyoe uroe nyoe kan kana peuruboh nyoe nyang balai pengajian dua. Heboh. Nyoe beuhati-hati. Nyoe kana heboh balai pengajian. Nyang taseumeubeuet lé tanyoe hana meu'en gampông. Nyan ban lhèe droe-droe neuh beuna kong-kong. Meuhan itamong pihak nyang keulhèe singoh, ijak reudeh lagèe nyoe, peugah jak lagèe nyoe. Tinggai lom mantong, padahai keujadian nyan hana meuteupeue lé ureueng jih. Nyan itamong pihak nyang keulhèe. Maka beuhati-hati. Maka lôn sabe lôn peugah. Tanyoe ureueng beuet, seulaén daripada gurèe dasar ipat bak Quran, keumudian bak hadis Nabi, keumudian meunyoe tanyoe di Aceh, seuteulah nyan gurèe tanyoe dasar di Krueng Kali, Abu Hasan Krueng Kali, di Labuhan Haji, Abu Muda Wali. Nyan gurèe dasar, walaupun tanyoe hana tateumeung kalon wajah geuh. Tapi sumber ileumèe nyang tanyoe cok di Aceh uroe nyoe, rab 90% ileumèe Abuya Muda. Uroe nyoe meuseupreuk bansa Aceh. Diwoe alumni Meuseujid Raya, tanyoe alumni Kota Krueng. Óh lheueh nyan na lom alumni Lam Ladeng. Na alumni Labuhan Haji, nyan bandum saboh ma saboh yah. Bèk na beda alumni. Teukeudi jihadu lé gob, bèk meuhadu. Nyan bandum ngon geutanyoe. Kitab gobnyan beuet, kitab tanyoe beuet. Gurèe gobnyan seumeubeuet, ata gurèe tanyoe seumeubeuet. Tujuan saho mempertahankan Ahlussunnah wal Jamaah. Nyoe bèk sampai jihadu. Memang watèe ka lheueh dayah meunaji gob. Tapi meunyo tatu'oh timang, meunyo na tatu'oh timang, kon geuh hanco. Nyoe hati-hati, nyan lôn saran itu. Watèe ka lheueh, kadang-kadang uroe nyoe ramé ureueng beuet, inoe ramé ureueng ban heboh, nyan sari. Singoh ka dit bak tanyoe ka ramé bak gob. Atawa ramé bak tanyoe di pagoe. Nyan tamong pihak keu lhèe. Ijak keudeh bak ureueng nyang hana lé ureueng beuet. Pakri han gadôh ureueng bak droeneuh. Cukôp carông lumpoe jih, bujuk rayu sibulan nyoe. Trok bak péng ubé, han geujak keunoe bak droeneuh, nyan ka tamong pihak keu lhèe. Nyan beuhati-hati that. Nyoe beugöt that hadapi ata hal. Nyoe dayah nyang ka geukeubah amanah lé ureueng awai geutanyoe. Sama-sama tapikul bacut sapoe. Kiban cara mudép. Dayah jih mudép, dayah nyoe mudép. Kareuna kamoe peugah-peugah ngon gurèe gampông meunoe, nyan cara jih peugöt tingkatan. Hai meuhana tapeugah tindakan, jeuet cit, tapi lagèe bunoe teuh takot. Sabab kurang aneuk miet pih, hai tanyoe aneuk miet cit awai. Kurang aneuk miet. Nyan bak lôn idéh, na aneuk miet nyang ibeuet bak dayah lôn. Dudoe na ureueng inong seubuet kareueng, aneuk miet cit. Nyan ka keudéh. Di ayah jih pih hana geujak peugah, di aneuk bak ayah hana geujak peugah, sinyak lôn geujak lé hana geujak peugah. Tapi pakon hana ijak lé? Rupanya ka ijak bak ayah jih hana geujak peugah, ureueng cit lam udép geujak peugah, hana geujak peugah. Nyan atra-atra lagèe nyang beurita dapur. Hana ijak lé bak ayah, ka ijak keudéh, ya buet. Singoh han ék ibuet lé jih, jak bak ayah jih, ya buet. Oh, nyan kadang-kadang saat boh saat, iriwang bakso. Nyan bèk jak implak, boh jih kuku plueng geudeh. Nyoe nyang atra-atra lagèe nyan. Nyan akan terjadi lam masyarakat, apalagi di dayah gampông. Hana si lagèe di daerah Nisam, jih ramé ureueng merantau. Malum ngieng inan pun hayeue cit cara peumaju dayah nyan. Nyan di Nisam na dayah meutuboh, bandum na ureueng. Rupanya ureueng gampông sinan geujak beuet keunan, kon geujak seupôt dua malam atau dua seungoh. Ureueng gampông geumeudagang jih. Meuseu na geujak u blang dari dayah, geudah geujak u blang. Dua u dayah geuh bubu inan. Nyan hayeue cit ureueng nyan. Tapi meunyoe Pidie hai tem lagèe nyan. Lôn ureueng Pidie, kon lôn peubrôk, lôn ureueng Pidie. Boh na sibileung lé Pidie. Ayah Saleue. Meunyoe dum ileumèe Ayah Saleue, meunyoe geuduek di Aceh Utara, ribèe murit. Nyan dum Ayah Saleue, ureueng itreng ribèe. Seutingkat ngon Abu Mudi, Ayah Saleue, walaupun lagèe nyan hi takalon. Ileumèe seutingkat ngon Abu Mudi. Tapi hana teuntèe troh meusiribèe murit nyang agam. Meunyoe rata-rata kamoe seumeubeuet cit hana toe, hana peue nyang mita. Tapi di Aceh Utara, na ngon lôn nyang saboh glah ngon lôn geubeudôh. Na murit, murit peudagang, murit teutap, meu-500. Nyan jih. Memang watèe tapeulajari ka teumé, suasana masyarakat inan nyan keuh lagèe nyan. Ureueng gampông padahai bak binéh dayah rumoh, tapi di meudagang. Sehingga watèe jak ureueng gampông laén, ka na ngon nyan, peuteumé nyan. Nyoe nyang hai tem watèe. Padahai meunyoe tadeungoe seujarah jameun di Pidie cukup rayeuk-rayeuk ulama dan cukup le malém. Tapi watèe trok bak saat watèe nyoe, nyoe ka muri bacut-bacut, surot-surot. Tapi alhamdulillah, apabila mantong na trok bak aneuk miet tem beuet mantong ka jeuet. Lé ka na itu mata bacut, hai dong lé nyoe, lé jak oleh peutunyok jalan lé. Ka na dayah dasar. Teuma geutanyoe nyang seumeubeuet nyoe prinsip bukon. Óh lheueh nyan, teungku-teungku nyang berbahagia. Teungku ka tapeuduek malam nyoe. Ka tayue seumeubeuet. Nyoe kon dalam arti teungku nyang lakèe atra nyan. Lôn ureueng seumeubeuet dan gurèe ureueng seumeubeuet, ureueng laén pih ureueng seumeubeuet. Dan lheueh tapeuduek ureueng nyang seumeubeuet, bèk sabé saban lagèe taikat rumoh lam uroe tarek. Nan teungoh ikat rumoh lam uroe tarek, lheueh taikat inan murah keudroe inan peue nyang na. Grah hana soe mé ié, deuk hana soe jak tiep peue lé. Peue nyang na inan. Nyan sang Kecuali na malaikat nyang tem. Nyan manusia sama. Hai kon dalam arti nyang lakée ongkoh, tapi perhatian tanyoe. Amphon laén jakeuet-jakeuet lheueh meuongkoh. Sabab ureuëng nyang buet nyoe keu malaikat. Bék nyang ngieng ata buta, jih umong ban saboh ulée glé. Kata nyan. Ada angsa hana soe bri sapeue pih, geudu. Tapi nyari tak-tak kamoe nyoe. Nyang lian payah cit. Geudang geubeudôh teungku umu. Malam nyoe geujak ceuramah. Hai kheun, tapeuduek gaya nyang seumeubeuet pih ka geujak ceuramah. Meunyoe teumpat umum teungku serba salah, hék that-that. Teuma nyang punya nyang tuan saran meunoe, nyang teungku beurayeuk sabarang. Ubé ék neupeutheun neukab igoe, apapun cerita. Rezeki geutanggong lé Allah Taala ureuëng seumeubeuet. Walaupun hana geujok lé ureuëng gampông nyan, na ureuëng laén nyang jok. Cuma nyang taharap, geutanyoe masyarakat gampông. Nyoe bena teungku. Paleng kureueng ka hana bi ata droe nyan takeuet. Meusisip, meudua naleh sakoe. Nyan ka geuteupeue mantong, masôk tanyoe na lhée boh balée pengajian peumeriah. Nyan untuk mangat keu pendidikan. Sebab mi neupeugah lé Nabi, "Bil ilmi hayatul Islam." Meucéh ngon iéleumé udeb Islam. Hana neupeugah hayatul Islam bil ilmi. Bil ilmi hayatul Islam. Deungon iéleumé udeb agama. Man hana rôh hareuta teungku, rôh. Tapi terutama ilée. Óh lheueh nyan mi, nyoe malam nyoe tanyoe ka tajak lam keubon syeuruga. Geupeugah lé Nabi, peue teuma geukheun? Geupeugah lé Nabi, "Huduru majlisil ilmi afdalu min salati alfi rakaatin wa syuhudi alfi janazatin wa iyadati alfi maridin." Tajak dalam majlis iéleumé leubeh gét daripada taseumayang sunat 1000 rakaat. Nyan Nabi peugah, kon lôn peugah. Teuma kira-kira meunyoe taseumayang sunat 1000 rakaat poh 8 ubit, tameulayeue poh padum nyoe? Kadang hai teumeu lheueh, awai teumeu tanyoe ngon Nabi, trok 500 rakaat ka hana teupeue sapeue lé. Treb that, nyan dumnan treb, tapi le pahala tajak dalam majlis iéleumé. Ya intat janazah, saboh janazah taintat cukôp jai geubri pahala nyoe, 1000 boh taintat janazah, dumnan meulah pahala. Tapi mantong le pahala jak dalam majlis iéleumé walau siteungoh jeuem. Óh lheueh nyan kadang-kadang trok keunan hana teuteumé buet, tabuka kitab, tanyoe hék tu. Malam buka kitab. Ka geukheun bismillah lé teungku, tateumé kheun, tateumé deungoe. Óh lheueh nyan teungoh, tateumé deungoe sigoe treuk, wallahu a'lam beutôi. Igob ka itôb kitab, itanyoe meugroe-groe teungoh. Hék, memang maklum. Uroe hék, hana peue-peue keureuja. Hana keureuja, hana teupeu pajoh. Tapi ka neujak dalam majlis iéleumé. Seukira deuh takalon malaikat watée geulayeue geujak sukreuk rahmat, ateueh-ateueh tanyoe keunoe. Nyang teungeut meugroe-groe meunoe lam kitab itu, watée sukreuk lagée sukreuk Mesir, lagée sukreuk breueh padé lagée gurée meunoe. Ateueh-ateueh tanyoe watée teuh kupiah tanyoe takiba. Meunan cit malaikat lagée sukreuk rahmat. Padahai tanyoe meugroe-groe teungeut. Dari segi pahala saban tu. Cuma beda ureuëng hana teungeut, nyan teuguwoe meunyoe geujak hana teu'oh tui seumayang, teuguwoe ka teu'oh. Itanyoe rot tajak bunoe tan teu'oh tui seumayang sampai teuguwoe lagée nyan. Tapi nyang pahala saban. Ka lagée tanyoe seumeulhö jameun ka, seumeulhö ngon tungkat jameun, seumeulhö ngon gaki. Ureuëng saboh-saboh tumpôk na ureuëng 50, nyang na seumeulhö 35, 15 droe na nyang peugah haba bu limong droe. Teuh geumé beureukat lé ureuëng mé beureukat, awai geuh nyang pajoh, awai geuweuek keu geuh nyang geukeubah ôn. Meunyoe ureueng 50 droe meulah mandum geupeubuet ôn 55 lom na leubeh keu ureueng kadang soe troh. Tapi nyang geutanyoe karena teuma-teuma hana ileumèe hana nyan. Tajak lom malam singoh. Teukeudi kadang geucok nyawöng tanyoe lé Allah, beugeucok nyawöng teuh teungoh tabeuet, walaupun teungeut. Nah, hikmah. Maté teungoh tamita ileumèe, maté syahid. Kon bak tamuprang mantong teuh. Tamuprang dalam mantong, kadang tamuprang nyang peureulèe beuna harta fé. Beuna harta fé, harta ghanimah. Hana mantong teuh pahala syahid. Walaupun hana seumanoe, hana seumayang, tapi akhirat mantong. Tapi tabeuet maté lam teungoh tabeuet. Hai tanyoe hai taseumeubeuet, maté teungoh beuet. Nyan syahid. Óh lheueh nyan tajak kunjong manyét. Bak tajak kunjong manyét cukup jai pahala. Nyan 1000 droe mantong le pahala. Tajak lam majelis taklim atau lam majelis ileumèe, bentuk ceramah, bentuk beuet dan sebagainya. Tajak kunjong ureueng sakét sidroe mantong cukup jai pahala tajak bak syedara bak ureueng muphom sakét. Tapi nyoe 1000 droe ka tajak kunjong. Meunyoe takali 1000 droe bèk le, 1 kilo sidroe taba saka, 1000 kilo ka abéh. Dumna le 1000 kilo ka abéh saka. Tapi tiep tabandeng-bandeng, mantong le pahala ureueng jak lam majelis ileumèe walau sijeuem atau siteungoh jeuem. Nyan dumna le pahala. Nyoe dayah meunan, nyoe keubon syeuruga. Sehingga geusambong lé Nabi, "Iza ra'aitum riyadul jannah farta'u fiha." Bila gata takalon teungoh tajak-jak na keubon syeuruga, bagah-bagah tamong keunan, jak peuet boh kayèe syeuruga, jak cok nikmat syeuruga. Tanyong lé sahabat, faqila, tanyong lé sahabat, "Wa ma riyadul jannah ya Rasulullah?" Toh, ya Rasulullah, keubon syeuruga lom nyan? Teumpat duduek ureueng meupeugah-peugah ileumèe, teumpat duduek ureueng beuzikir, nyan keubon syeuruga. Ureueng teungoh beuzikir, ureueng teungoh peugah agama, nyan lam keubon syeuruga. Tamong gata jak teungoh. Meunyoe dalam donya ka taduek lam keubon syeuruga, insya Allah di akhirat lam syeuruga. Tapi meunyoe lam donya teubenci keu ureueng lam keubon syeuruga nyan, keu ureueng lam syeuruga nyan, lam keubon syeuruga benci. Nyan keuh lumpoe dia teungoh lam syeuruga. Lam arti, geutanyoe hana tabeuet. Óh lheueh hana tabeuet, benci keu ureueng beuet. Nyan bèk pike-pike bandum seunang, tanyoe udép dayah nyang hana. Nyang seunang, na nyang susah. Nyang susah nyan diciptakan macam cara, bermacam-macam program itu. Iban cara beugagal tu, nyang harôh hati-hati. Maka tameulakèe bak Po sambil beuna keusabaran. Supaya perbuatan nyang tapeubuet nyan beujeuet lah keu jalan tamong syeuruga. Leubeh-leubeh nyang tapeujak buet nyoe, tamita ileumèe. Nabi na peugah, "An-nasu nau'ani." Manusia lam donya dua droe, hana leubeh. Teuh dua droe. Al-alimu wal muta'allimu. Ureueng seumeubeuet ngon ureueng beuet. Nyan manusia. Malaén peue bui. Geupeugah lé Nabi, "Wa ghairuhuma hamajun hamaji." Nyang laén nyang daripada ureueng seumeubeuet ngon ureueng beuet. Nyan keurimoe nyang deueng-deueng bak ilmu tu. Nyan ka lôn peugah, bèk arhom lôn rot nyoe. Nyan nyata peugah Nabi, lôn tugaih baca mantong. Cuman teungku-teungku nyang berbahagia, ureueng nyang lagèe nyan hana bandum. Bèk lé tapeugah lam masyarakat, lam rumoh. Na tanyoe siplôh. Na aneuk meunam. Nyang kadang lam nam droe nyan kon bandum nyang taat keupada Allah, nyang taat keupada Po Allah. Na meunam droe, kadang nam macam pikiran. Nyang geutanyoe keupala rumoh tangga beureutoh ulèe teuma nyang pike teurimong. Ka meunan nyang geujok lé Allah Taala untuk geucuba geutanyoe pakriban. Sikap geutanyoe dalam menghadapi hal-hal nyang laén. Brat antara. Maka oleh karenanya, malam nyoe ulôn tuan peusan, terutama pribadi ulôn tuan sendiri, yang kedua kepada geutanyoe bandum nyang na sinoe. Nyoe dayah nyoe sama-sama tajaga. Pertama, aneuk miet neujok, bèk seurupa di dayah hana neujok aneuk miet. Óh lheueh nyan nyang keudua droeneuh beuna neujak. Neucok watèe meuseumalam, neulakèe watèe meuseumalam bak teungku. Hana peue nyang meurunoe bah peura'i lé reutak tanyoe. Malém seucara adat, malém lé reutak seucara adat. Tapi hakikat nyan buet Tuhan. Nyoe buet Tuhan lam saboh detik hasé geubri ileumèe. Tapi seucara adat, reutak tanyoe that meurunoe bah peura'i nyang hana watèe lé. Reutak tanyoe that meurunoe pahala nyang teungku nyang bak meurunoe lé dunia. Geutanyoe uroe nyoe nyang peureulèe that meurunoe nyoe dumnoe geutanyoe, dumnoe umu, dumnoe umu na aneuk bak po, kadang na kana beutôi. Tapi nyan nyang watèe tasimak, watèe baca Ahmadiyah lé, itu tapeungeut bak seumayang. Watèe baca Ahmadiyah, geutanyoe bak raya-raya kheun. Watèe baca Fatihah, ghairil maghlubi. Nyan lam baca Ahmadiyah. Teuma meunyoe bak baca Ahmadiyah ghairil maghlubi ada bak seumayang ka lagèe nyan. Nyoe nyang peureulèe lé tanyoe tajak meurumpok ngon gurèe, yue peurunoe cara seumayang, cara rukuk nyang beutôi, bacaan nyang beutôi, hai meunurot beutôi droe, hai meunurot ka teulat. Nyang beutôi that deh pane na. Beubereh that deh pane item seucara adat. Tapi ka tajahom tameurunoe. Teukeudi gohlom jeuet taseumayang ka maté. Nyang mungken singoh uroe akhirat na peurdamaian. Tapi meunyoe tameurunoe doa seumayang bak nèk bak mayeuet, boleh awai-awai ngon peurunoe doa seumayang lé mayeuet. Watèe takheun meureueng lam kawan ramé. Na 10 macam. Watèe baca doa, "Allahummaghfirli ma qaddamtu," ngon doa seumayang nyan dah seumayang. Dari baroe jih sampai meuninggai deungon nyan lagèe nyang cara baca doa seumayang. Hana tameurunoe lé. Nyan insya Allah hana peue dah lumpoe dah lé syeuruga. Tapi meunyoe tajak lom, hai teungku ulôn awai maté gurèe. Kiban awai maté gurèe. Meuninggai teungku teungoh lôn buet nyan hana lôn tamong lé bak teungku laén. Nyoe ka teuingat seumayang lôn jeuet. Pakiban cara beujeuet seumayang. Nyan ka syeuruga tajak. Tapi tanyoe nyoe nyang paleng. Nyoe prinsip tanyoe. Meunyoe tanyoe kadang-kadang kana tipu nyang laén bacut, tipu hareuta, nyan hana tajeuet meurunoe lé, nyoe nyang paleng. Kana tipu cut bahagian hareuta ka leubeh tinggi, ka hayeue lah tanyoe masyarakat. Teuh na secara langsung kaya lakèe sumbangan tanyoe. Nyan tanyoe ka tapeungeut. Hana tameurunoe lé. Óh lheueh nyan na tipu nyoe lôn ka ipiléh sibagai tokoh masyarakat. Nyan bèk hana jak beuet. Lam gampông rata gampông lagèe nyan. Padahai meunyoe geutem jak beuet tokoh masyarakat mantong hana balè. Nyan tokoh masyarakat. Keuchik tokoh masyarakat. Óh lheueh nyan di ureueng laén watèe ka geujak ureueng nyan, hai jeuet dong lam gampông hana jak beuet. Nyoe lôn peugah, di ujong rimba 13 boh gampông. 13 boh gampông, 13 droe keuchik. Peutuan meunasah kon 13 droe, sabab na saboh gampông lhèe boh meunasah. Taroklah lhèe boh, saboh-saboh desa, saboh tuan meunasah. Inan mantong ka 26 keuchik ngon peutuan meunasah. Tamah dua peuet, 13 droe. Meunyoe ubé balè rot imam muslim, han lôn. Tapi kadang meusikhan balè hana teuweuh Jumat. Nyan ada tapeue lé lagèe nyan. Nyoe uroe nyoe ka lôn pujoe ureueng nyang rata-rata teumpat ureueng agam hana lé, rata-rata teumpat. Teumasok meuseujid tanyoe gampông. Ureueng inong ngon jan meunyoe göt keuadaan hana meujampu ngon seumula, peunoh balè. Jadi kamoe agam peuet meusagai. Peuet ngon kulot seupôt. Mapeue nyoe agama ukeue keuneuk pulang bak jaroe inong lé Allah, wallahu a'lam. Tapi na nyang mungken. Meuseu kadang-kadang ukeue hana lé ureueng agam jak Jumat, geujak ureueng inong, han jeuet. Hana lé teungku dari ureueng agam nyang jeuet baca keudubah, nyang jeuet baca keudubah, nyang jeuet pidato ureueng inong, pidato hom lé baca keudubah, kan jeuet si ureueng inong. Tapi meunyoe troh bak tingkat nyan teungoh nyoe ka hanco beuna. Tapi nyoe tu, cara mempertahankan bèk troh bak saah lagèe nyan, nyoe keuh teumpat nyoe. Tapeudeb teuntèe. Jalan tapeudeb, tajak droe. Óh lheueh tajak droe, tayue aneuk miet. Supaya aneuk miet jak beuet, tanyoe jak beuet. Itanyoe hana mungken jak beuet di malam. Kegiatan-kegiatan lam masyarakat. Paleng kureueng, meunyoe kon tiep uroe, tiep malam lam sigoe minggu. Malam atau lam sigoe minggu sigoe. Paleng kureueng. Tiep malam hana mungken, malam nyoe ka pakat meudoa. Malam singoh ka pakat jak keudè. Hana mungken. Tapi pokok jih udeb dalam beulajar walau sigoe minggu sigoe. Ka keunong nyang geukheun lé Nabi bunoe, manusia dua boh keulompok, nyang peurtama ureueng seumeubeuet, nyang keudua ureueng beuet. Na tabeuet sigoe minggu sigoe, karu geutanyoe lam keulompok manusia. Walaupun sigoe minggu sigoe tabeuet, ka maklum dum na dum na. Tapi karu geutanyoe lam golongan ureueng beuet. Karu kira manusia lé Nabi. Teungku-teungku nyang berbahagia. Ileumèe nyoe Allah neupeugah, "Yarfa'illahu alladzina amanu walladzina utul ilma darajat." Neuangkat lé Allah titel-titel ureueng meuiman dan ureueng nyang na ileumèe padum-padum boh tingkatan dibandingkan deungon ureueng hana ileumèe. Keuleubèhan ulama ngon tanyoe jahé 500 deurajat. Na nyang 700 deurajat. Peue deurajat nyan meunyoe taumpama ngon aneuk reunyeun, dari aneuk reunyeun peurtama taneuk ék aneuk reunyeun keudua 500 thôn ék baru troh. Dari sinoe aneuk reunyeun peurtama taneuk ék aneuk reunyeun keudua 500 thôn troh taék baru troh aneuk reunyeun keudua. Man 500 aneuk reunyeun sikali padum ploh thôn taék lé. Nyan dumnan titel ulama. Ileumèe, tatajô jeuet baroe, tajak jeuet. Tapi beutingat, tapeugah jeuet barang peue ingat lagèe nyan. Jak barang kaho, pajoh barang peue, duek barang kapat. Akhé jih, kalon keunan ureueng maté. Sidroe ureueng kaya, ureueng hebat, nyang barokon lé gobnyan, plu mantong, meuhé-hé tu, ka trok Singapura nyang ubat. Padahai meunyoe tanyoe reutak nyan hana bèk kira. Gobnyan nyan plu mantong, baru meuhé-hé idong, ka trok Singapura nyang ubat. Karena ureueng meugah, ureueng hayu. Watèe gobnyan ka geuwoe bak Allah, ka geuéh ikeue tanyoe, tajak tanyoe seumayang. Na tom teumeu padum droe na manyèt nyang geubeudôh, han seutuju lôn ureueng lôn éh lagèe. Hana, hana meuteupèe. Hareuta geukeubah meulimpah ruah. Na moto meupeuet boh, na umong meuseum ca. Padum arè na ipeuduek lam ukeue tapak nyan. Hana. Dan kulub hana peue, hana reuti. Nyang na ibi keu nyan, lhèe krèk ijak putéh ngon saréng aneuk biléh, icut limong pat, tanoh 2 mètè kali sihah paleng teuga. Nyan keuh nyang ka lahé tagok mandum. Adoh tagok tanoh, meunyoe na tinggai aneuk, hana tinggai aneuk, tagok. Hana tinggai wali, hareuta neugara. Geutanyoe putra taba, nyan keuh nyang. Nyang seutôt tanyoe lhèe macam. Nyang peurtama, hareuta. Nyang keudua, keuluwarga. Nyang keulhèe, amal. Di hareuta óh na seutôt tanyoe. Keunoe, jameun lam rombongan. Seukira deuh tadeungoe ikheun, seulamat beupisah lôn ngon gata. Walaupun tamita lôn jameun lam neuranteu lam aneuk udé, uroe nyoe ka bijatah lôn akan lôn beurangkat bak ureueng laén. Keuluwarga teuh, peurumoh teuh, aneuk, tamah laju trok bak kubu nyang. Trok lam kubu, lheueh geusubèe tanyoe. Ureueng laén woe, aneuk paleng-paleng trép jiwoe-jiwoe lai sapat catok, sapat baki. Na tom tateumé, Nyang bahasa lam donya, ureuëng watée geumeucinta seuhidup seumaté, watée maté, watée geuseumiyueb lakoe, geumeusawan maté lakoe, geukheun lé peurumoh, "Lôn sidroe treuk, beumeusapat hana." Seuhidup sampai maté. Soe nyang awai maté, lôn ilée. Peue maté peurumoh ilée, teuh agam meunan cit. Leubeh paloe lom tanyoe, tanyoe ureuëng agam kadang-kadang nyan lheueh meuninggai peurumoh. Nyan lam saát-saát ureuëng nyang mita, nyang doa bak seunujoh peurumoh tanyoe bak peurumoh, tanyoe nyan lam saát nyan ka teumiki nyoe ho kujak. Nyang kadang, nyang tanyoe ka maté, hana lé tinggai. Cuma idéh tanyoe sidroe, peue teuma geupeugah lé malaikat, wallahu alam, peue teuma geupeugah, peue teuma taba. Nyoe kheueh teungku nyang payah. Peue teuma nyang akan teupeulop lam uruek, nyang jeuet keu peumbela droe teuh. Hana laén lam akhirat. Amalan. Amalan didahului oleh ileumèe. Watèe taseumayang, beujeuet keu seumayang. Watèe tapuasa, beujeuet keu puasa. Peue nyang tapeubuet ibadat, beujeuet keu ibadat. Jadi ileumèe, keu ileumèe amal. Laén hana. Tamita hareuta uroe nyoe jeuet lam geulanteue tapeubuet. Ha, meuseujid lam prang baroesa. Padé blang hana prang-prang. Lam ruweueng udé geului jak cok padé. Tapi watèe lheueh jeuet keu raseuki, ka lheueh jeuet keu hareuta, hareuta nyan hana seutia, hana bela. Kecuali hareuta nyan na geugunakan bak teumpat-teumpat nyang geuridha lé Allah. Kemudian, teungku nyang berbahagia, udép tanyoe lam donya, bansa barangkapeue jih, keuturonan barangkapeue. Tapi teungku-teungku nyang berbahagia, saat terakhir, bandum akan berhadap mim geutanyoe deungon tanoh. Boh idong tanyoe akan tacôm tanoh. Segala-gala tanoh. Hingga geukheun lam Quran, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum." Daripada tanoh gata Lôn ciptakan, lam tanoh gata akan Lôn kembali. "Wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Singoh pada saboh saat Lôn bangkét lom gata lam tanoh. Nyoe nyang payah tapiké. Jadi, oleh karenanya, bak malam nyoe mi dan ayah, nyoe tanyoe teungoh taduek lam keubun syeuruga Allah Subhanahu wa Taala di donya. Tameulakée deungon beureukat geutanyoe taduek lam keubun syeuruga di donya. Uroe akhirat beugeubi lé Allah tanyoe beujeuet keu asoe syeuruga. Tapi mi dan ayah, beuingat ngon keu iéleumé. Tanyoe ureuëng tuha han tateumé beuet di malam, han tateumé beuet di uroe. Neucok watée beupah siuroe. Nyan uroe majeulis taklim neupeuet mata siuroe. Nyan kadang uroe nyan droeneuh jak tupaih sikula. Maklum, trok batée keudeh jak tupaih, payah na blang, tanyoe ureuëng gasien. Tapi meuseu nyoe uroe Minggu, uroe beuet, atawa uroe Jumat, uroe beuet, nyan uroe nyang siuroe neukab igoe bék neujak. Han deuh. Meuseu trok keudeh na ureuëng jok buet. Nyan singoh neupula uma ulôn, singoh peue uroe, uroe Jumat, uma kamoe uroe Jumat, han jeuet kamoe jak. Na majeulis taklim di gampông. Nyan uroe nyan dikunci abéh hana jak sawoe. Nyan sumber-sumber majeulis taklim tadi. Sehingga watée musém seumula, barangkapat teumpat, boh bak lôn idéh, boh inoe, boh ipueng nyan. Tinggai ureuëng-ureuëng nyang han jeuet jak keureuja. Na 15 droe ka jak lé seumula, nyang ureuëng nyan jak buet. Man meunyoe na tinggai 10 droe, jak ban tinggai lhée ka han jeuet jak. Leubuet maté majeulis taklim. Meunan cit tanyoe ureuëng agam. Malam peue nyang na majeulis taklim di gampông tanyoe nyang ka tateuntukan malam. Nyan malam nyan keucuali nyang han jeuet absen. Malam nyan keubeutulan gampông tanyoe na ureuëng meuninggai nyang han jeuet absen. Tapi meunyoe tingkat khanduri, pesta, bék rôh malam nyan. Pakat jam doa keudeh, bék rôh malam nyan. Nyan kon jeuet absen. Nyan inoe nyang sumber-sumber jih maté, maté majeulis taklim. Malam nyan beuet, malam nyan di teungku bagi peugah. Malam nyoe teuh tameudoa u Pulo Ring. Beuet malam nyan cit. Han geujak, Pak Geuchik pakat, Teungku Imum pakat. Beudôh jak. Di teungku lé ka trok dayah, trok dayah, beurapa bée, ureueng tan sidroe. Apa 11 malam beudôh jak. Lhèe goe keujadian di teungku pih keu palak. Keu malaikat nyan, alah bak lagèe nyoe, keu nyoe mantong nyang na pahala nyan cit. Mana han geujak lé. Watèe hana geujak lé, ka maté beuet. Nyang seunang soe? Nyang ureueng program-program beuet na beuet. Nyang ka seunang. Ka troh cita-cita. Nyang ikheun, hana meusoe-soe peubuet beuet ikheun. Nyang peukaru cit jih, jih ka hana lé beuet ka seunang. Hana meusoe-soe peubuet, hana neumaya peubuet beuet. Nyan ka troh cita-cita jih. Jadi oleh karenanya, ureueng syiek ulôn tuan bandum, peusan nyang singkat bak ulôn tuan malam nyoe, malam nyoe tanyoe ka taduek sinoe lam keubon syeuruga, mudah-mudahan tanyoe beutateumé duek lam syeuruga biet-biet nyang di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Deungon jalan taikuti ileumèe-ileumèe, tajép aneuk bak teumpat nyoe. Kemudian dayah nyang laén nyang ka na ileumèe, bèk teupeue kosong cit, tanyoe tajak. Beukayém meusaweue lam dayah. Kadang-kadang teungku kadang meungkot hana beuleumô, geupet mata, geupeubleut mata. Geutanyoe tameuteupeu. Nyan mudah-mudahan deungon sama-sama tapike, sama-sama taingat, sama-sama tajalankan. Insya Allah, lôn yakin bahwa lagèe geupeugah lé protokol nyoe, nyoe dayah nyoe akan berlanjut sampai batas dunia kiamat. Walaupun han troh bak jaroe teungku keupada dunia kiamat, karena kiamat hana teuteujam. Meutroh meulalui jaroe-jaroe di bawah teungku nyan singoh akan troh keu jaroe keudeh bak kiamat. Kiamat donya, reuloh dayah, reuloh sigala. Bèk reuloh lagèe beurukon. Donya gohlom reuloh, dayah ka troh. Tapi nyoe teugantung peurhatian geutanyoe bandum, teugantung bantuan geutanyoe bandum, teugantung saran dan doa-doa daripada geutanyoe bandum. Mudah-mudahan ureueng wakaf tanoh, ureueng jok bak seuntang sibak, ureueng seurahkan bak bayu keu balèe nyoe, beuna rahmat dari hasil wakaf geutanyoe atau seudeukah geutanyoe. Bri lé pahala lam kuburan andai kata geutanyoe ka geuwoe bak Allah. Meunyoe geutanyoe gohlom geuwoe bak Allah uroe nyoe, beuna pahala deungon geusumbang bak kayèe sibak dan buku nyang laén. Sehingga singoh watèe geulôb lam kubu, beujeuet keu pangkai geuh, lé geuhadapi Allah Subhanahu wa Taala. Beureukat siuroe peue nyang geujok keu dayah, beuna pahala keu ureueng jok. Sama-sama tajaga, bèk sampai trok atra lagèe nyoe-lagèe nyoe nyang geujok lé ureueng nyang jok. Memang tanggong jaweueb tanyoe untuk bantu. Teuma watèe ka meunan, ka lheueh tausahakan, hana cit ureueng jak, nyan hana dong peugah lé. Apalagi uroe nyoe ureueng berbahagia, nyang generasi-generasi tanyoe uroe nyoe leupah that harapan untuk dilanjutkan perjuangan-perjuangan abu-abu tanyoe nyang ka awai. Mudah-mudahan nasihat singkat bak ulôn tuan bak malam nyoe menjadi bahan pertimbangan bagi pribadi ulôn tuan, dan mudah-mudahan menjadi bahan perbandingan dan pertimbangan bagi ureueng syik-ureueng syik ulôn tuan nyang ka hadir bak malam nyoe. Leubeh dan kureueng ulôn tuan lakèe meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.